ina yere, mokin mulleme vanunu kolipsiapi, ulin mokin lamen. Oro lel nga bobotla, anga tikal tawai wana ulin mokin lamen, ulin mayel men tar ngokan. Reno kan ta kongiwa. Tar kan ko lin mokin lo, lin mayel men, ako mina mokin lo. Atar no kan ko anga ba. Ibio isukul wa. Ibule missionary yo pio da yo pio la usai. Aola. Arai. Yoro kun wa rai ki pusa rokti. Tarra kan mutu mokin lo. Arai kan muna arai ne kuiba. Oro ina arai no unun. Awi ria ko ban lel pa ato na ban juan bongau. Iba roi roi hi iba ya wor. Tarra kan mina mandun. Ai ne no rai na rai no no. Ne li men ndo ko iba. Yon men pain ku. Na jir mo ino. Jir mo ino to kongi. Ibu yang wal iba. Iba no bo pa bun sukul. Taru non to ka bel ren bu moren. Ulai men lu ato. Kiong iben no. Payen nim. Taru payen nim lar. Ortor ben no ren wa mo ni kan. Siwala mi jo kan ni men ka wal lu ya ma. Sir mo no ila kan. Purwar kan linggi ni men bahen kita. Wal mene yor chuwal. Iba iban gila. Chuwal murina yobi. Jama rong ta bai botla. Piye de buang bayen. Jau non. Yen jau bot ba. Anda ko ban ni men kuri kuri. Mine ne mon kuko. Ini beni ni wana munga. Pama ko enda bule nga sak jola. Nga kak tubuku dani me. Ko ban jo ba kuri kuri la. Ko ni jen ma. Ai bai pia. Bai ban ni men mine ban. Ibul ko ale men bahen ko. Sure.